Thing parpan ang thek apo lapen aso lapen karjong kang thir amen pen amen niligi chinghon korte lapen ing jiretum pini tawar ka chulang botor ni phai ing koira ke thom arni nili nang litum ka dogo veyapan ilitum ahem pu Jesu Christ amen pen kardom nang chipilo kardom pini ilitum son ni Bible kaporhi puthak chathan lo nang aprangsi kaporhi ke malaki akitab ang deng pi ke thom ang deng so isi pen plian la pen ang deng pi pli ang deng so pho pen throk an alam ke than mega bang malaki la puson si ningjela rat atumaphan than la Arnam ke pu la pu hello. Ne perang ke nang toy po. Alangli nilipan tovar ne soy pipo. Arnam ke pu alam la. Ne perang ke nang toy po. Alangli ne pan tovar nang soy pipo. Donatum ilitum la ananita. Hempu ke bang ji aphan si to war chulang la non malaki litum aphan nang ke than alam pen ilitum ning chapaching sam lo nang ke wang lo perang ke nang toy pa prang po alang li to war nang soi pipo an ke wang la puthot malaki la puson alam ta puthu nang tum kiri abang hempu apan si Israel rada tum kiri kasi hempu men nang ciklang po men nang ciklang po ahok lo ilitum to war ke chulang bom bonta hempu kivang ji arni ilitum pu thek the Christmas arni athe ke hempu Jesu Christ amahang ke thek arni ka talon arni ke ajo arni ke ilitum chinilo aning kanwang ta matijon inkora por ni si ilitum talon talilo la abang ke ilitum chinilo te bon seta mo hempu recho ason kangsai ason ke wang thujia phan ke ilitum ajo arni puthek the la si hempu Jesu Christ ilitum aphan ek ke than alam ino cheden lo na ilitum no kang ar pen si do nang ji Arnam kardom pensi ilitum chong hong nang ji. Jo la puson lo. La sila non tuwara chulang abotor. Ta la son si ilitum klem nang po. Arnam ardom nang ji. Lepen malaki puthot pudam thula. Arnam ke wang ahut. Alang li ingno karjab hai abang doji ma. La son si karju alang li ke bang ahut alang li ingno karjab hai abang dojima do aveta ilitum aling lo donato ilitum jongsi to war chulang pe me et lo pulot tangte alang li ingno ke cheklang dun ji aphan ke phere nang ne lo ilitum jongsi thang chisik dunde chedang dunde pengpong long chot Pulo tangte muhala suarni ke ilitum ceklang dun hai hedat po. Kasi malaki ekar julo nang litum tuwar ka chulang akam ke klem lo bon seta klem dun pe melo ma klem dun pe me ma klem dun pe melo le pu tangte chong hok nak ne lo la pen mo alang li wang lo tangte ceklang dun hai po. Jo la puson la pen ining thin jong si pap erodet pulo tangte lata chipang thir nang ji ke akenang sot atheke papun pen ke arnama ang nu ke ilitum dam ma si hai helo dam ta long le le dam un elo jo la son pina la sila non to wara chulang botor ta ki jutpo ilitum ipap ipun adia chu hang nang po
non an ta chu hang dun de lang le putang te non hello apor le ta pu pe tang te bisar lam Christmas arni ta ko pusi ilitum hemphu a an karjong a an ke deng dun po jo la son alam do la si mun thi hur lo nang puthot malaki ki pudam thu ason ka prek alam do alang li wang lo te hemphu arnam wang lo te alang li munid atum ang bong ning kang sam van po po la pen idon hem amunid atum ang bong ning kang sam do po rong isi rup isi amunid atum ang bong ning kang sam do po hawar hapat ang bong ta ning kang sam do po pu kumat si ning kang sam kari e bang kedo ilitum kadok aveta ning kang sam ke ar iduk lapen ning kang sam dot nangji la pu pe tang te ke claim ke dam punon son surya kam amu anat seta katurado kasiksak do kasi ining abang misen nangji ning kang sam do nangji hempu Jesu Christ ke ning kang sam are cholo Christmas arni ako hud bang nang hachi edlo non ke ilitum katalon katalipo lasila so ajuar ni ilitum ningkang sam chepilong dun lo na ningkang sam chu hang lo na alang li ilitum aphan ningkang sam ipiji an ke birta ke me abang ke look ke to ka teng hempu a birta ke me pensi en nam lo ang deng PEC ang deng so pokebra trok si pen trokebra trok an alam nang litum ta Bible ke porhibob lo apar pur bom lo lasi kopi ang deng ma puke nang litum ta nang chini dun po thiek pen alam ke la puson lo Zacharias along anama pherang ke bang lo la pen John Baptist nang tum pen si amahang thek bodei pu alam nang than le arna ma hem along si alam ta nang ke than bonta hala suarni Zacharias bang nang than thabarari nitum ke penan sota sar o ulo so go chupi thele porta ke lilo cheplang prelo pu lo ana ma pherang ke bang to lang non he mo so amahang nang thek pi pe tikke nang tum chong hong non la pen nang abang ke arna ma lam si ka pate pe ka pot arna ma lam si ke kroi kre pot nang ke nang lama bedat pu non chikloyon throk ahud abang ke meri nimso kang thir Nazareth arong pen ha ain karim an damlo atheke Zacharias la pen Elizabeth atum ahem hala so ahud ke Elizabeth ke oso ko chupithe atheke alang li pok arlo ke do auso chikloyon throk lo Mary hadak chikloyon thom do dun lo chikloyon sir kep ke pleng lo la si oso amahang nang thek lo non alang li phan amen ki ir nang ji arni nang lela apeya bangke atheke Elizabeth bangke John pusi irji pu sikipu anta rong asora tum don rabatum pulo ba nang tum hema longe la sona men ke avile mati bang yok phanda ir e pin lang ke pusi ki ir poma kasi alang litum Zacharias aphan arjulo silot along tok lo peklang lo amen ko pulo Zacharias tok si pulo John nilimen na son lo John pula irnot pu hala suahut Zacharias ang ho ching pulo lam ning je thu thek lo arnam ke klem akam lang tha donatu lam kan ning je thek the de da bang non lam ning je lo arnam apherang ke aphanang toyji alangli si tawar soyji pu alam non nang ka chekok lo John Baptist aphan kopi si cheplang poma
pusi rong asor tum ke chathan sei lo amen ke John pu ir det lo non la so mo nang the nang ding lo tang te ko pi se ke man po ma biniar ni li tum ke mang hu nang ne lo la son alam chathan sei jok plot lo athe ke alang li ko pia monit se ke man ma ilitum non ke chini pe mela John Baptist Arnam asopo ania asopo aprang wang le Arnam asopo pirthi nang ka ha cheji aphan alang li wang lo alang li si to war sik dang pila Jordan aroy a jeng along alang li ning chirui non ratatum dedatum Arnam aso ania aso ke bang lo u alam pachithang long lo jola puson non John Baptist upon ilitu mahem pu Jesus Christ along lam ke than hud ro pon bisara lam Matthew ketok ateng hempu abirta ke me ang deng pi crazy ang deng so crazy along lapen Luke ketok abirta ke me ang deng pi troxy ang deng so inkoira ner kep along tala puson si hempu ke pu arlo so mar atum pen amahang ketek awo mar atum anang bang John hello kethenei pu si hempu John upon kero alang li hempu Jesus Christ aprang bang lo to war sik pila la puson la pot si hempu Jesus Christ alang li pan chorolo la pen ason ka prek a theke la lo John Baptist a hok upon arjap thip Perere bangjok upon ta Herod recho upon ta perere a hok alang li puhai than hai la pen a hok upon hak kita chuhai a pran le dam nang bukta alang li hakki ke chu arjap kluk arjap thip John Baptist upon Herod recho wat pong lo thu pong lo e bon seta alang li hakki ke pini arni anta a hokpet Herod recho upon nang chok che pik pu hai donatum ilitum upon pini arni lason ni alam eke thandu ilitum hempu upon towar ka chulang ahud hempu alam akam ilitum ta than nangji John le ang ho ka ching pu pen hakhi ke chodun pen suri amuluk atum ang bong lapen alang litum ang no hempu upon ke jong la hello jo ke wang nangji abang jaho arnama meresa ka so pu ke jong ka peklang lason ilitum ta claim nangji bang atuma phan hempu Jesus Christ upon pachini nangji la pen so nia bangke a hok upon ilitum hakhi cho nangji hakhi si ke choji le putang te emethang ta hok pet nang po emethang mamata ke chok che si lit pik pulotang te ku pusia a hok upon le hakhi ke chodun thek jilang ma thek thelo la si bang hempu ilitum upon apor nang pilo la non towara chulang abotor ijut tak ijut po la si nang litum hempu amen pachithang tha hempu upon hakhi chodun tha la pen nang litum rat hampang ang bong ta a hok upon hakhi arjap tha pusi nang chupula don atu Jesus Christ upon rona